Okay, so let us start with the numericals from this chapter. I hope all of you have learned the formulae. Yes. चलो let us revise formulae first. इस चैप्टर के अंदर जो फॉर्मूले है तो वो रिवाइज करेंगे एक बार फटाफट. Okay. So first of all, we have the formula for three postulates. ठीक है, बोर के जो postulates है जो कि हम जानते हैं ऑलरेडी, तो वही एक तरह से फॉर्मूलेस भी है. ठीक है, तो सबसे पहला जो है फर्स्ट बोर postulate tells us simply that centripetal force is equal to the electrostatic force. So we get that mv square upon r is going to be equal to 1 upon 4 pi epsilon naught into z into e square upon r square. So this is the first postulate. Okay, Bohr's first postulate. Second postulate tells us simply that the angular momentum mvr is actually equal to n times of h by 2 pi, right? And the third equation, third postulate tells us simply that the difference in the energies at the higher and inner level, तो उसको हम बोल देंगे em minus en is actually equal to h nu, where h is the Planck's constant and em and en are the energies at the higher and lower level of electron. Okay, the next one is again equation of radius, right? The expression for the radius of Bohr orbit. So what is the radius of Bohr orbit? Rn in the n orbit. So it is given by the formula epsilon naught into h square into n square upon z times of pi m e square. Correct है? Yes. This is the formula for the radius of nth orbit in a hydrogen or hydrogen-like atoms. Okay. Then again, in case of the velocity, velocity के लिए क्या formula हमको मिला था? Velocity of nth orbit. अच्छा, इसमें एक बात याद रखो कि radius of Bohr orbit can also be written as, ये जो कांस्टेंट्स है उन सब का वैल्यू अगर हम डाल देते हैं तो वो हमको मिलता है 0.53. ठीक है, दिस विल बी फॉर न्यूमेरिकल्स और एमसीक्यूज. ओके, एमसीक्यूज के लिए ये बहुत कम में आएगा, 0.53 अपॉन z into n square and that is going to be in angstrom. Okay, तो ये जो है this is the equation for radius of Bohr orbit. तो Bohr orbit का radius, और ये भी इसमें भी अगर हाइड्रोजन के लिए अगर चाहिए तो हाइड्रोजन के लिए यूनिवर्सली इन दिस होल चैप्टर, ठीक है, इफ यू वांट टू फाइंड आउट द एक्सप्रेशन फॉर हाइड्रोजन then we can just put z is equal to 1 for it. ठीक है, तो z will be equal to 1 for hydrogen, then z will actually be equal to 2 for helium. Okay, and at the same time z will actually be equal to 3 for lithium. Okay, so these are the three values of z which are reserved. Yes, so remember this, all these three values. Okay, so accordingly we can just get this equation, and we obviously n मतलब क्या है यहाँ पे, principal quantum number है, तो principal quantum number will be 1 for first orbit, 2 for second orbit, and so on like that. Okay, then again, what is the formula for velocity?
yes, it is E square upon, sorry, Z times of E square upon 2 times of epsilon naught n h n. Okay, this is the formula for velocity. Yes, और velocity को हम सिंपल फॉर्म में लिख सकते हैं क्या? चेक करो एक बार, इसमें भी z आता है देखो, बट सी द डिफरेंस हियर दैट रेडियस जो है, रेडियस के फॉर्मूला के अंदर z डिनोमिनेटर में आता है, जबकि वेलोसिटी के फॉर्मूला में जो z है वो न्यूमरेटर में आता है। तो ये हमको अच्छी तरह से याद रखना है। We can also write down the velocity in terms of speed of light. देखो, स्पीड ऑफ लाइट के फॉर्म में, क्योंकि ये भी आपको एमसीक्यूज में ही काम में आएगा। So here the formula for velocity of electron in nth orbit can be also given by z into, ये जो पूरा कांस्टेंट है कि नहीं, ये e स्क्वायर अपॉन 2 इप्सिलॉन नॉट इनटू h, ये पूरा अगर हमने सॉल्व किया, so it comes out to be actually c upon 137. ओके, ये कांस्टेंट है, याद रख लो, c upon 137, and that is multiplied by 1 upon n. Okay, that means we can just also write it as c by 137 into z by n. Okay, z by n. This will actually be the formula for finding the speed of electron in nth orbit in general. Okay, and what about the energy? Energy of electron in nth orbit can also be found out by using the two formulae. उसके लिए दो फॉर्मूले हमारे पास है एक्चुअली। एक तो ये है कि इन टर्म्स ऑफ रेडियस है, और दूसरा जो है वो इन टर्म्स ऑफ प्रिंसिपल क्वांटम नंबर n है। तो जो रेडियस के फॉर्म में है वो तो इजी है, जो हम यहाँ से ये जो बोर्स का फर्स्ट पोस्टुलेट है उसको यूज करके ही निकाल सकते हैं, जो हमने ऑलरेडी किया था, याद होगा आपको। अगर हमने इसको, अगर आर आर कैंसिल कर दिया दोनों तरफ से, और अगर हाफ से मल्टीप्लाई किया तो काइनेटिक एनर्जी तो मिल जाता है। एंड वंस वी गेट द काइनेटिक एनर्जी, वी कैन फाइंड दैट द पोटेंशियल एनर्जी जस्ट इज डबल ऑफ दैट एंड नेगेटिव ऑफ दैट, एंड हेंस टोटल एनर्जी रिमेन्स नेगेटिव ऑफ दैट काइनेटिक एनर्जी। तो इसलिए यहाँ पे हम उसका नेगेटिव डाल देंगे, तो माइनस साइन सामने आएगा, नो डाउट जरूर, और उसके साथ यहाँ पे z इंटू ई स्क्वायर ऊपर आएगा, तो यहाँ पे आएगा z ई स्क्वायर अपॉन, नीचे आएगा 8 पाई इप्सिलॉन नॉट इंटू r. That's it. So this is actually the formula for energy of electron in nth orbit, and also we can just express it in terms of the principal quantum number and get it as minus of m z square into, okay, z square into m e raised to 4, and that is to be divided by 8 into epsilon naught square h square and n square. देखो यहाँ पे ठीक से। So this is the formula for finding the energy of electron in the nth orbit. और उससे भी आगे जाके अगर हम ये m e raised to 4, 8 upon 8 epsilon naught into h square, ये सब वैल्यूज अगर डाल देंगे तो उसका जो हमको मिलता है रिजल्ट, वो एक सिंगल नंबर मिलता है which happens to be minus of 13.6, and that is going to be multiplied with z square upon n square, and that is going to be actually in electron volt. That's it. So this is actually the formula for finding the energy of electron in nth Bohr orbit. Remember, तो कोई भी इलेक्ट्रॉन का nth ऑर्बिट के अंदर जो एनर्जी है वो इस फॉर्मूला से निकाला जा सकता है, -13.6 इंटू z square upon n square into sorry, electron volt. So remember, this is going to be in electron volt, so you'll need to convert it into
जूल, और उसके लिए तुमको उसका कन्वर्जन फैक्टर जो है वो भी पता होना जरूरी है जरूर. So what is the conversion factor between this electron volt and joule? It is simply that 1 electron volt, okay, is going to be equal to 1.6 into 10 raised to minus 19 joule. Okay, तो ये conversion factor है between electron volt and joule. ये भी याद रख लो ठीक से, ठीक है. So this is the formula for energy of electron in nth orbit. And finally, Bohr's equation, which simply tells us that the wavelength of the wave which is emitted when the electron just makes a transition from mth orbit to nth orbit will be given by 1 upon lambda is equal to r into 1 upon n square minus 1 upon m square. Okay, so this is the formula for finding the wavelength of the electron, wavelength of an emitted wave when electron makes a transition from mth orbit to pth orbit precisely, or mth orbit to nth orbit in this way. और अगर वो हाइड्रोजन लाइक एटम है तो उसके लिए z इक्वल टू z कुछ ना कुछ तो भी होगा. So in that case we can just express this as z square into r. Okay, तो यहाँ पे आ जाएगा z square into r, and here it will be 1 upon n square minus 1 upon m square. Okay, तो ये भी याद रख लो ठीक से. This is the formula for wavelength, and this is actually called as the Bohr's formula. और उससे भी आगे जाके हमने हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम या हाइड्रोजन लेवल डायग्राम भी ड्रॉ किया था, याद होगा आप सभी को. ये सपोज इसका हाइड्रोजन का एनर्जी जो है, एनर्जी लेवल हम ड्रॉ करते हैं. दिस इज द न्यूक्लियस, दिस इज द फर्स्ट एनर्जी ऑर्बिट, दिस इज सपोज द सेकंड एनर्जी ऑर्बिट, then it is the third energy orbit, fourth energy orbit, and so on like that. और ये भी हम देख सकते हैं यहाँ पे कि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं वैसे वैसे क्या होता है, डिफरेंस जो है दो ऑर्बिट्स के बीच में का वो कम होता जाता है बिकॉज ऑफ द एन स्क्वायर डिपेंडेंस इनवर्सली. जो ये एन स्क्वायर के ऊपर इनवर्सली डिपेंड करता है ना, तो उसकी वजह से होता क्या है ना कि ये डिफरेंस कम होता जाता है. अभी सपोज इफ यू टॉक अबाउट दिस n इक्वल टू 1 हियर, और ये n इक्वल टू 2 है, सपोज n इक्वल टू 3, तो ये सारे जो है ऑर्बिट के नंबर्स है. तो हर एक ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन का एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी हुआ करता है जो कि उस ऑर्बिट के नंबर पे डिपेंड करता है. ओके, अभी अगर कोई भी किसी भी ऑर्बिट से अगर इलेक्ट्रॉन जंप करता है फर्स्ट ऑर्बिट पे, तो जो भी वेव्स हमको मिलते हैं तो उसको हम बोलते हैं, देखो सेकेंड ऑर्बिट से फर्स्ट, या थर्ड ऑर्बिट से फर्स्ट, या फोर्थ ऑर्बिट से फर्स्ट, किसी भी पर्टिकुलर ऑर्बिट से अगर इलेक्ट्रॉन फर्स्ट ऑर्बिट पे प्रिसाइजली अगर जंप करता है तो उससे जो वेव्स हमको मिलते हैं उनका वेवलेंथ जो है वो इस फॉर्मूला से निकाला जा सकता है, जिसके अंदर हम देखते हैं कि यस, इसमें n का जो वैल्यू है वो कंपल्सरीली 1 होगा, बट m कैन बी वेरी फ्रॉम 2, 3, 4, 5 और सो ऑन लाइक दैट. सो इसलिए फिर यहाँ पे जो है जैसे जैसे हम देखते हैं कि वैल्यू ऑफ z इंक्रीजेस या वैल्यू ऑफ n इंक्रीजेस, so we can say different waves will be obtained or different wavelengths will be obtained, and the group of all these wavelengths obtained here will actually be called as the Lyman series. Remember, इसको बोलते हैं Lyman series. Lyman series के लिए क्या होता है, n 1 हुआ करता है and m जो है वो 2, 3, 4, 5, 6 and 7 up to infinity हुआ करता है. ओके, अभी सेकेंड सीरीज जो है तो वो होता है बाल्मर सीरीज, जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन जंप करता है किसी भी हायर ऑर्बिट से सेकेंड ऑर्बिट के ऊपर, राइट. Okay, so if the electron jumps from any of the higher orbit to the second orbit, then the series of wavelengths obtained here in this case will be actually called as Balmer series. इसको हम बोलते हैं Balmer series. Okay,
और बाल्मर सीरीज के लिए क्या होता है, n कंपल्सरी 2 होता है, but m can be either 3 or 4 or 5 or 6 and 7 up to infinity, like this. In the same way here, for this third, that is Paschen series, we can say the electron jumps from any of the higher orbit to the third orbit precisely, and this collection of all the wavelengths or the group of all wavelengths or waves which are formed when the electron jumps from any of the higher orbit to this third orbit is called as Paschen series, for which n is equal to 3 compulsory, but m may be 4, 5, 6, 7 or so on up to like infinity. The fourth one is bracket series, in which all the any electron can jump from any of the higher orbit to the fourth orbit precisely. And the last one is Pfund series, in which the electron jumps from any of the higher orbit to the fifth orbit, like that. So according to the series, the value of n may be fixed, like bracket के लिए n equal to 4 होता है, and m can be just one greater than n. So it will start from 5, then 5, 6, 7, 8 and so on up to infinity, like this. So accordingly we can construct the formulae, and well, but two important formulae have to be remembered here. कि वन तो होता है, एक होता है शॉर्टेस्ट वेवलेंथ. देखो यहाँ पे शॉर्टेस्ट वेवलेंथ कैसे हमको मिलेगा, हाउ वी कैन गेट द शॉर्टेस्ट वेवलेंथ ऑफ द, उसको लैम्बडा एस बोल सकते हैं इन शॉर्ट, लैम्बडा एस. ठीक है, सो लैम्बडा एस कैन बी एक्चुअली ऑब्टेन्ड एज, लैम्बडा एस का मतलब होता है शॉर्टेस्ट वेवलेंथ ऑफ एनी सीरीज, which is also called as a series limit actually, series limit. अभी देखो यहाँ पे लेमन सीरीज का शॉर्टेस्ट वेवलेंथ कैसे हमको मिलेगा, तो उसके लिए हमको ये जो इलेक्ट्रॉन है वो सबसे ऊपर वाले ऑर्बिट से गिराना पड़ेगा. तो ऐसे अगर हम करते जाएंगे तो सबसे ऊपर अगर जाएंगे तो सबसे ऊपर क्या होगा, n इक्वल टू इन्फिनिटी होगा, इन्फिनिटी. सो इफ m becomes equal to infinity, then in this case whenever the electron jumps from infinity to any of the orbit, then we get the series limit. So in this case, series limit can be obtained as z square as it is into r as it is, and here 1 upon n square. तो n मतलब क्या है, जिस पे वो गिरता है, बट माइनस जहां से वो गिरता है वो रहेगा इन्फिनिटी. तो इसलिए यहाँ पे इन्फिनिटी का अगर स्क्वायर कर देंगे तो हमको क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा. इन्फिनिटी का स्क्वायर तो इन्फिनिटी रहेगा, बट 1 upon इन्फिनिटी क्या बनेगा, जीरो बनेगा. एंड सब्ट्रैक्टिंग जीरो डज नॉट मेक एनी डिफरेंस, and that's why we can just get that is 1 upon series limit or shortest wavelength will be actually equal to z square into r into bracket 1 upon n square, simply because 1 upon n square minus 0 becomes 1 upon n square only. And if we just take the reciprocal on both sides, then we can get the ready-made formula for series limit or the shortest wavelength to be simply equal to n square upon z square into r. Okay, so this is the formula for series limit, remember. Okay, yes, and next is the longest wavelength. तो ये तो अभी हो गया शॉर्टेस्ट वेवलेंथ, बराबर. तो शॉर्टेस्ट वेवलेंथ के साथ लॉन्गेस्ट वेवलेंथ का भी फॉर्मूला हमको मिलता है. ठीक है, तो लॉन्गेस्ट वेवलेंथ के लिए क्या करेंगे, देखो लैम्बडा एल उसको हम बोल देंगे, 1 upon lambda l. It can be obtained when z square into r as it is. अभी लॉन्गेस्ट वेवलेंथ मिलने के लिए क्या करना होगा हमको, जो भी लिमिट, जो भी सीरीज हम यूज कर रहे हैं, अगर लेमन सीरीज यूज कर रहे हैं तो n इक्वल टू 1 एंड m विल बी इक्वल टू 2 हियर. मतलब ये फर्स्ट लाइन जो है, तो वो फर्स्ट लाइन हमको यूज करना होता है. ठीक है, तो इसके लिए यहाँ पे 1 अपॉन n स्क्वायर तो वैसे ही रहेगा, बट m जो है m that will be replaced by m plus 1. मतलब m will actually be equal to n plus 1 here, and hence we can get that 1 upon n plus 1 और उसका square. That's it. So this is the formula for finding the longest wavelength of any series. तो अगर बाल्मर सीरीज का अगर longest wavelength चाहिए तो n will be equal to 2. अगर पाश्चन सीरीज का सीरीज लिमिट या longest wavelength हमको चाहिए तो n will be equal to 3 and so on like that. But n, once we put this n equal to 3, this n plus 1 will be automatically 4 and so on like that. So in this way we can find out the shortest wavelength and
longest wavelength of any series. Okay, so all these are the formulae in the first section of this chapter. Okay, that is about the hydrogen spectrum or hydrogen like atoms ka spectrum, no doubt. But in the second part of this chapter, we get the formulae about the nucleus and डी ब्रुगलीज हाइपोथेसिस एंड इट्स रिलेटेड फॉर्मूले. तो सबसे पहला डी ब्रुगलीज हाइपोथेसिस क्या है? वो बताता है कि लैम्बडा दैट इज द वेवलेंथ ऑफ any moving particle is given by the formula h upon p, where p is nothing but the momentum. Okay, p के लिए momentum मतलब क्या होता है? mass into velocity. और momentum को हम ऐसा भी एक्सप्रेस कर सकते हैं square root of 2m into e, where e stands for its kinetic energy. जस्ट बिकॉज काइनेटिक एनर्जी जो है वो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या है हमारे पास? हाफ एम वी स्क्वायर होता है, करेक्ट है. और इसको अगर हम सपोज एम से अगर मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे तो हमको मिल जाएगा एम स्क्वायर इंटू वी स्क्वायर अपॉन 2 टाइम्स एम, करेक्ट. एंड हेंस वी कैन जस्ट गेट दिस ई टू बी सिंपली इक्वल टू व्हाट? पी स्क्वायर अपॉन 2m. हेंस पी स्क्वायर can be written to be actually 2m into e, and hence we get this p to be simply equal to root of 2me. That's it. So this is the formula kept here. So if we just put this value of p here in this formula, ये formula के अंदर अगर हम डाल देंगे उसको तो वो हमको मिलेगा lambda, that is the wavelength of the particle of momentum p or of energy e, will be simply h upon root of 2me, remember, where E stands for its kinetic energy, remember. Okay, तो ये हमको मिलता है wavelength. And at the same time इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, no doubt, lambda is equal to h upon mv, बिल्कुल, where m is the mass of the particle and v stands for the velocity of that particle. And also the momentum of the particle can be obtained to be h by lambda. Sorry, momentum of the wave. If there is a wave then of wavelength lambda suppose, then the momentum of that wave can be found out by using this formula. Okay, so this is all about the de Broglie's hypothesis. Okay, next is about the nucleus. तो न्यूक्लियस के बारे में हमने बात की थी इसके आगे. yes. तो न्यूक्लियस के अंदर जो हम देखते हैं कि सबसे पहली बात कि उसका जो रेडियस है, तो रेडियस ऑफ न्यूक्लियस r can be obtained to be simply a raised to 1 by 3 into r naught, where r naught stands for the radius of hydrogen nucleus. Okay, so this formula can be obtained for radius of any nucleus in terms of its atomic mass number and radius of hydrogen atom, remember. Yes, then again it is a density of nucleus. How to find out the density of nucleus? Because we know that the mass of hydrogen atom can be written to be simply equal to volume into density, where its volume is being its spherical becomes 4 by 3 pi r naught into whole cube into density rho. So the density of hydrogen atom or nucleus can be found out to be simply equal to 3 times of mass of hydrogen atom upon 4 pi radius ka cube. That's it. So this is the formula for the density of nucleus of any atom, remember. Okay, then again it is the isotope isobars, तो तुमको पता है already, उसके लिए कोई formula तो है नहीं, but just remember. And also that the mass defect, so important formula here is the mass defect. What is mass defect? It is the difference between the observed mass and theoretical mass. So observed mass is always found to be less than the theoretical mass. So if you just take the difference of theoretical mass and observed mass, then we can get the mass defect. And theoretical mass can be calculated by just multiplying z with the mass of proton and adding it with the a minus z, that is the number of neutrons, multiplied by mass of neutron. And then if we subtract this observed mass from this theoretical mass,
then we can just get the delta m, that is the mass defect here. And this mass defect, if multiplied by c square, gives us the binding energy. So we can just say that this binding energy is actually equal to delta m into c square. Okay, where c stands for speed of light, remember. And this binding energy can be expressed in terms of mega electron volts. And if suppose this delta m is expressed in terms of U, that is atomic mass unit, then we can just get this as delta m upon c square into c square to be simply equal to, so this binding energy can be written to be simply equal to 931 mega electron volt. This is the binding energy due to the 1 AMU. मतलब एक AMU जब एक यूनिट मास जब लॉस होता है तो उसके साथ करस्पॉन्डिंग एनर्जी इतना है, याद रखो ठीक से। मतलब 1 U मतलब कितना, एटॉमिक मास यूनिट, ठीक है ना। तो 1 AMU इतना मास अगर लॉस होता है तो उसकी वजह से कितना बाइंडिंग एनर्जी बनता है, इट बिकम्स 931 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। Remember, this is the binding energy corresponding to 1 AMU. Okay, so accordingly we can find out the binding energy of any atom by just using this delta m in terms of AMU and multiplying it by c square. Okay, so this is all about the nucleus. And also that nucleus के बारे में ये भी हमने देखा कि रेडियो एक्टिविटी जो होता है, तो रेडियो एक्टिविटी के दौरान क्या होता है, when the nucleus X, whose atomic number is Z and atomic mass number is A, gives out alpha particles, m alpha particles and n beta particles. Okay, अगर n alpha particles और n beta particles अगर निकल जाते हैं इस न्यूक्लियस में से, तो जो एलिमेंट हमको मिलता है उसका सिंबल कैसे लिखा जा सकता है, y सपोज। तो y का एटॉमिक मास नंबर जो है, तो वो तो सिर्फ अल्फा पार्टिकल की वजह से बदलेगा, बीटा से नहीं बदलेगा। और वो भी m, क्योंकि अल्फा पार्टिकल का जो है एटॉमिक मास नंबर 4 होता है और एटॉमिक नंबर 2 होता है, बीटा का इधर 0 होता है और यहाँ पे -1 होता है। तो उसके कारण यहाँ पे क्या बनता है, देखो ठीक से, ये देखो y का जो है एटॉमिक मास नंबर कितना बनेगा, a माइनस 4m ओनली। अल्फा पार्टिकल जितने भी इमिट होंगे उसका 4 गुना इतना एटॉमिक मास नंबर डिक्रीज होगा। और एटॉमिक नंबर कितना बनेगा, एटॉमिक नंबर, तो इट विल बी z माइनस 2m प्लस n, दैट्स इट। So this will become the atomic number of the daughter element, remember. So this is all about the nuclear decay. किसी भी रिएक्शन के अंदर जो रिएक्टेंट्स जो होते हैं, रिएक्टेंट्स का मास और प्रोडक्ट्स का जो मास है, इन दोनों का जो डिफरेंस है वही मास डिफेक्ट कहलाता है। और उस मास डिफेक्ट के हिसाब से बाइंडिंग एनर्जी बनता है, ठीक है। सो इफ सपोज the reactants का मास ज्यादा है और प्रोडक्ट का मास कम है, that means mass has been lost during the reaction and that will give us the binding energy, so that much of energy will be released in that reaction. But if suppose उल्टा होता है कि reactants का जो मास है वो कम है और प्रोडक्ट्स का जो मास है वो ज्यादा है, तो इसका मतलब energy will be needed in that reaction. That reaction will not be spontaneous, but we will have to provide that extra energy, and then and only that reaction will take place, otherwise it will not. Okay, so this is all about the alpha beta decay. And what does the law of radioactive decay tells us? It tells us simply that dN by dt, that is the rate of disintegration, is actually equal to minus of lambda. अब यहाँ पे lambda मतलब wavelength नहीं है, lambda is the decay constant and that is to be multiplied with n, where n is the number of undisintegrated or undecayed nuclei at any instant. And using this
we can just get a exponential form of this equation, that is, or integral form of this equation, which stands for n is equal to n naught into e raised to minus lambda t. Okay, where n naught stands for initial number of nuclei. Okay, initial number of nuclei present, and n stands for the instantaneous, at any instant, final number of nuclei, undisintegrated nuclei present at any instant in general. And this equation can also be expressed in terms of logarithm. तो log form में भी लिख सकते हैं इसको. That will be t is actually equal to 2.303 okay, 2.303 into log of, यहाँ पे आएगा n naught upon n, and that is to be whole divided by lambda. Okay, remember, this is the expression for time after which the fraction of the number of nuclei initially and finally will be n naught upon n, like this. Okay, then again, from using this formula we can also find out the half-life period, which is denoted by t half. So what is the t half? It is given by 0.693 divided by lambda, where lambda stands for decay constant. Okay, and what is the average life period? We can just get it as average life, L average, you can say. So average life of any radioactive element can be written to be simply equal to 1 upon lambda. That's it, where lambda is the decay constant. Okay, so these are the formulae for calculations using this radioactive law of decay. That's it. These are only the formulae from this chapter. Okay, so let us start the numericals now. Yes, is there any other formulae from this chapter which I have missed, or you may remember any other formulae from this chapter which have not been covered yet? अभी तक हमने कोई फॉर्मूला ऐसा है कोई कवर नहीं किया है अभी तक, जो आपने लर्न किया है लेकिन वो अभी तक लिस्ट नहीं हुआ इस लिस्ट के अंदर? ऐसा अगर है तो जस्ट बोल दो फटाफट चैट बॉक्स में या अनम्यूट करके, so that we can just include that also in this list and go ahead. और इवन अगर कोई डाउट भी अगर आपको है तो वो भी पूछो फटाफट. Okay, let us see the numericals now. Yes, this is the textbook of 12th standard. Okay, let us try this 6th question here. Okay, so let us copy down this question here.
Yes, read the question carefully. Determine the series limit of Balmer, Paschen and Fund series, given that the limit for Lyman series is 912 angstrom. Okay, so see here, series limit. What is the formula for series limit? अभी हमने किया था, देखो लैम्बडा एस सीरीज लिमिट मतलब शॉर्टेस्ट वेवलेंथ, राइट? तो शॉर्टेस्ट वेवलेंथ ऑफ हाइड्रोजन लाइक एटम is given by z square into z square upon z square n square upon r. करेक्ट है? जस्ट चेक, वी हैव डन इट जस्ट नाउ. ये देखो यहाँ पे ये जो फॉर्मूला है कि नहीं इधर, दिस इज द फॉर्मूला फॉर सीरीज लिमिट, n square upon z square r. Okay, so let us just copy this formula here, n square z square r. Okay, so we can just get this n square but after all for hydrogen atom, ठीक है, हाइड्रोजन एटम के लिए क्या होता है, z becomes equal to 1, करेक्ट है? so since z equal to 1, यहाँ पे z equal to 1 डाल देंगे तो हमको सीरीज लिमिट कितना मिलेगा. ये चलो ऐसा कुछ दिया नहीं है वहां पे उन्होंने एक्चुअली कि हाइड्रोजन है या कुछ है, just forget about that. So series limit of Lyman series is given to be 912 angstrom, right? So we can say for Lyman series, what is the value of n for the Lyman series? N remains 1 for the Lyman series, right? So, and for Lyman series, the series limit is also given. So lambda s is here given to be 912 angstrom, right? So we can just put this value here and get that 912 is going to be equal to 1 square upon z square r, correct है? Okay, now for बाल्मर सीरीज, अभी देखो यहाँ पे बाल्मर सीरीज का लिमिट हमको निकालना है, राइट? मतलब शॉर्टेस्ट वेवलेंथ निकालना है. सो व्हाट विल हैपन फॉर बाल्मर सीरीज? What is the value of n is going to be equal to 2, okay? So n will be equal to 2 for Balmer series. So what will be the formula for series limit of Balmer series? You can denote it by lambda b, okay? Lambda b, which is going to be equal to 2 square upon z square into r, right? And just if we take the ratio of this equation number 1 and this equation number 2 here, or just need not to take the ratio, ये जो z स्क्वायर 1 अपॉन z स्क्वायर r का जो वैल्यू है वो हम यहाँ पे डाल सकते हैं कि नहीं, क्योंकि इसको हम लैम्बडा b को ऐसा लिख सकते हैं जरूर 4 इंटू 1 अपॉन z स्क्वायर r, करेक्ट है? and yes, what is the value of 1 upon z square r, which is already here in this equation number 1, suppose. So if we just replace it by that, then we get the wavelength of short series limit of Balmer series, which is going to be equal to 4 times of this 912. That's it, which is actually going to be 4 8s are 4 2s are 8, 4 1s are 4, and here it is 36 as the final, and that is going to be in angstrom again, which is already there in this option or in the answer. Okay, again in the same way we can do the series limit of this Paschen series here. Paschen series के लिए क्या होता है? We know that for Paschen series the n value is equal to
3, right? So what is the formula for series limit of Partian series, which will be denoted by lambda p? It will actually be 3 square upon z square into r, correct hai? Which can also be written as 9 times of 1 upon z square r, and hence it will be 9 times of, अभी यहाँ पे 1 upon z square r तो already हमारे पास है इधर equation number 1 के अंदर, देखो ठीक से. So if you just put it here, then we get this 912. So 9 times of 912, which comes out to be 9 2s are 18, 1 carry, 9 1s are 9 plus 1 10, 1 carry again, and 9 9s are 81, and it is 82. That's it, which is going to be there in this option, or answer 8204. It should be 8 here. And finally, lambda फंड सीरीज, तो सपोज लैम्बडा एफ से उसको डिनोट करेंगे तो वो कितना आएगा, इट विल रिमेन 16 टाइम्स ऑफ द लैम्बडा एल. ओके, दैट इज लेमन सीरीज. तो लेमन सीरीज के हिसाब से 16 टाइम्स उसका लिमिट रहेगा, तो 16 टाइम्स ऑफ 912, which can be found out to be simply equal to 14,585. let us check. okay, तो सिंपली सीरीज लिमिट जो है वो अलग अलग सीरीज का हमको निकालना है. It's okay, we can do it easily. Yes. Let us do this another question. Yes, 10th one. Question number 10. ये भी कॉपी करके लेंगे so that we can just solve them. Yes, just read this question. Calculate the binding energy of an alpha particle given that its mass is 4.00151 unit AMU. Okay. Yes, so अल्फा पार्टिकल का बाइंडिंग एनर्जी कैसे निकालेंगे. देखो बाइंडिंग एनर्जी के लिए अभी अभी मैंने फॉर्मूला लिख के दिया. बाइंडिंग एनर्जी corresponding to 1 AMU. okay, remember binding energy of 1 AMU is going to be actually 931 mega electron volt, right? So then binding energy of 4.100151 AMU will be equal to what. एक AMU का बाइंडिंग एनर्जी इतना है, तो फिर इतने यूनिट्स का बाइंडिंग एनर्जी कितना होगा. So you can just multiply this 931 by simply 4.01000151. okay, so it will actually be 4.100151 multiplied by 931, and that is going to be in mega electron volt, right? And here is the case where we have to use the calculator. Okay, so it will be 4.100151. अरे sorry 4.00151 directly, sorry, it is 4.00151 must be multiplied with 931. So this is 931. That's it. Okay.
something is missing. Okay, we'll come back to this later. Let us see this next. No, I have taken it as 4.100151 by mistake. Actually, it is 4.00151 only. Okay. Okay, forget about it. We'll say just come back on in the next lecture. Okay, let us do this 11th one. An electron in hydrogen atom stays in the second orbit for 10 raised to minus 8 seconds. How many revolutions will it make around the nucleus in that time? Okay, तो मतलब अभी देखो सेकेंड ऑर्बिट के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो 10 रेज टू माइनस 8 सेकेंड्स के लिए वहां पे रहता है. तो उस टाइम के अंदर वो कितने रिवॉल्यूशंस करेगा वो निकालने के लिए हमको पहले फ्रीक्वेंसी निकालना होगा. व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर फ्रीक्वेंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन, frequency of revolving particle in general in circular motion? If you see it carefully, it remains, frequency is the reciprocal of period, right? So it becomes v upon 2 pi r. करेक्ट है, ये फॉर्मूला है फ्रीक्वेंसी के लिए. Okay, frequency of revolution. And if we get this frequency of revolution from this formula, then we can just get the number of revolutions in some time t to be simply equal to frequency multiplied by time, just because frequency is nothing but the number of revolutions made per unit time. तो मतलब एक सेकेंड में इतने अगर रिवॉल्यूशंस होते हैं तो t सेकेंड्स में कितने रिवॉल्यूशंस होंगे, f into t इतने रिवॉल्यूशंस होंगे जरूर. So n can be obtained to be simply equal to, n मतलब ही number of revolutions है which are made in time t to be simply equal to f. f के बदले क्या आएगा यहाँ पे, v upon 2 pi r, and that is multiplied with time t which is already given here to be 10 raised to minus 8 seconds. See here. Okay, so if you just put it here, put all the values here, n is equal to, yes, v upon 2 pi r. अभी इसमें एक बात याद रखो कि v का फॉर्मूला क्या है हमारे पास. What is the velocity of electron in general in any orbit? It is actually e square upon 2 epsilon naught h into n. हमने यहाँ पे z नहीं लिया है क्योंकि हाइड्रोजन एटम बोला हुआ है, तो हाइड्रोजन के लिए z इक्वल टू 1 होता है, राइट? सो इसलिए दिस विल बी द फॉर्मूला फॉर फाइंडिंग द वेलोसिटी. ओके, एंड व्हाट अबाउट द radius of hydrogen atom or radius of nth orbit in the hydrogen atom? It is given by the formula. अभी वो फॉर्मूला तो वैसे लंबा चौड़ा है, बट वी कैन जस्ट यूज इट्स अप्रोक्सीमेशन, दैट इज 0.53 upon n square, sorry, into n square, and that is going to be in angstrom. Okay, so if we just put all these values here, then we can get this v to be simply replaced by e square upon 2 epsilon naught h n. Okay, and that is to be divided by 2 pi into r. नहीं तो r का भी फॉर्मूला यूज करेंगे क्योंकि यहाँ पे इप्सिलॉन नॉट एच एन सब दिख रहे हैं तो वो कैंसिल हो सकते हैं आराम से. तो what is the formula for radius of Bohr orbit in nth orbit? It is simply epsilon naught into h square into n square upon pi m e square. Remember. Okay, so if we just put it here, then we can get just replaced it by
that epsilon naught h square into n square upon pi m e square, and that is multiplied with time kept as it is. Okay, so if we just simplify this, you can just take the reciprocal of the denominator here and keep numerator kept as it is. So e square upon 2 epsilon naught h n kept as it is into t also is there. Okay, and that is to be multiplied with a reciprocal of this here. Okay, one thing is that this pi can be cancelled, see, and this rest of the things can be transferred in the numerator, so it will be m e square. Okay, and डिनोमिनेटर में क्या बचेगा, फिर से 2 epsilon naught into h square and n square बस. So combining all these things we can just get this as e square. अच्छा, m e raised to 4 आएगा यहाँ पे, right? m e raised to 4 into t as it is upon, what is this, 2 into 2 is 4 into epsilon naught square and h cube. Okay, h cube and n cube also, n का भी क्यूब आएगा यहाँ पे, ठीक है. बस. Okay, so just put all the values now here. So we have that the mass of electron, which is given to be 9.1 into 10 raised to minus 31. Okay, multiplied with e raised to 4, मतलब वो बन गया actually 1.6 into 10 raised to minus 19 उसका fourth power. Okay, multiplied by time, which is given to be 10 raised to minus 8 seconds, right? Question में दिया हुआ है वो. Okay, and divided by 4 into epsilon naught square. What is the value of epsilon naught? It is 8.85 into 10 raised to minus 12 और उसका square. Then h cube, h is nothing but 6.67 into 10 raised to minus 34 और उसका cube and n cube. सेकेंड ऑर्बिट होने से यहाँ पे n इक्वल टू 2 आएगा, जिसका क्यूब करेंगे तो वो 8 बनेगा एक्चुअली, ठीक है. ये कैलकुलेशंस कर सकते हो आराम से, लॉग टेबल यूज करके करने पड़ेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल विल जस्ट ट्राई टू कलेक्ट ऑल 10 पावर्स, 10 के पावर्स एक बार कलेक्ट करो फटाफट. तो यहाँ पे 9.1 तो वैसे ही रहेगा इंटू 1.6 का फोर्थ पावर. 1.6 का स्क्वायर कितना होता है पता है? 2.56. So we can just write it as 2.56 into 2.56 again because it is 2.56 का square. And what is 10 raised to, देखो यहाँ पे 10 का पावर कितना आएगा, तो यहाँ से minus 31. ओके, यहाँ से 19 4 जा 78, राइट? सो minus 78, फिर यहाँ से minus 8, फिर नीचे इधर -12 का स्क्वायर मतलब -24 हो गया, तो ऊपर जाके वो +24 होगा, राइट? और इधर 10 raised to minus 34 का क्यूब है, 34 का क्यूब मतलब 34 into 3 कितना बनता है? 102, right? So it will go up and become positive, so it will become plus 102. yes, ये हो गया 10 का पावर. और नीचे कितना बचेगा? 4 as it is, then 8.85 का स्क्वायर, so we can write it as 8.85 into 8.85 again, and here 8 as it is, ये 2 का क्यूब जो है ना वो 8 बनेगा, तो it is kept as it is. And here 6.67
इज उसका क्यूब। अच्छा, तो वो 6.67 का क्यूब क्या बन रहा है? You can just repeat it thrice. 6.67 into 6.67 into 6.67. That's it. Okay, just use the log table or calculator to find all these things and get the final answer. You can just do it by calculator. See here, ये न्यूमरेटर हम सेपरेट निकालेंगे. 9.1 into 2.56 into 2.56. So much it is 9.1 into 2.56 into 2.56 again, which is actually going to be 59.637. इसको 59.64 ही पकड़ लो. Okay, 59.64. Okay. And if you see the denominator, then it remains 6.67 multiplied by 6.67 again multiplied by 6.67 once again, which is multiplied by 8.85. Yeah, 8.85. Again, it is multiplied by 8.85. Again, it is multiplied by 32. 8 fours are 32, right? So this is 32. How much it comes out to be? Okay, 7,43,727. We can just write it as 7.43 or 44 into 10 raised to 5. So it is going to be 7.44 into 10 raised to 5. और ऊपर में जो 10 का पावर्स है वो भी वर्कआउट करेंगे फटाफट. -31. ओके, ये -31 प्लस, सॉरी, -78. okay, again -8 plus 24 and plus 102. Okay, so it comes out to be 9. So it is 10 raised to 9, which is left in the numerator. So here it will be 10 raised to 9. And if you just take the ratio of this once again, 59.64 divided by 7.44, which comes out to be 8.016. So it is 8.016 into 10 raised to 9 minus 4, matlab 4. So it will actually be 8,000, sorry, 16, 4 digit आगे लेके जाना है ना, 1 2 3 और एक 0 extra. So these many number of revolutions may be made. 80,160. 8.23 into 10 raised to 6. मे बी 10 का पावर मिस्टेक किया रहेगा हमने. ठीक है, एक 10 का पावर मिसिंग है. ठीक है, चलो. So you can do that at home carefully. Okay, so let us stop this lecture here. चलो ठीक है, thank you all of you.